Ay, grabing higpit. Lambang ka na kami nakapakabit dito. Mga punok-punok parang granito idol. Yeah. Grabing higpit idol. Oh, kuha na natin ang tingka idol. Yeah. Yun ang isda idol, kamuti. Bagang kumilos idol. Yeah, grabe ka bagang kumilos. Oo, dan idol. Oh. Wow. Thank you Lord. Yeah. Ay, isda na idol. Ito, puro skipjack idol. Oh. Aba. Puro skipjack. Oh. Stainless ba? Ay, stainless idol. Oh. Yeah. Ay, stainless. Oh. Ba, tumaan idol. Maski murang isda kung kanto. Ayos lang. Oh. Oh. Ay, puro stainless idol. Oh. Yeah. Tumaan yung sinasabi ko idol. Oh, sayang yung isa. Oh. Oh. Yeah. Grabe ba? Oh, oh, sama-sama na together idol. Dulo na idol. Basta sama na sila. Oh, sabi na, dulo na. Ay, thank you Lord. Oh. Dami pang walang laman idol oh. Sayang, di man lang binira diretso. Pero ayos lang.